choose right candidate. So ambagi norok jesake bano right candidate no choose khaidi like sini bubagra hai bonga sini bagi right tai sini bagi kaham khlainai sini bagi je sini right rong tubonai even central ni bagi kahamungnai so amon bagi bubagra hai borok no sung song thai sin tiprasare hamkrai botu bonai ambagi norok one chukdi sung ini hadrai masai tongo satung masai tongo saboni bagai ini ani sini tiprasane bagai ini ani sini serai rok ni bagai beskang tinanggo amo haigano borok sin bagai nung tini je khlai thangmani bobono muitu khlainai bo appreciate khlainai no thankful renai amo hai so am bagai one solution samung khlai thai tai sini right candidate sini bubagra sini right leadership bo apna tei samung khai tongo amo hai sing leader right leader no sung song thai amage ang koinang mo sung sini o hani busarok tiprasarok jotono sung bubagran logiri thai amage sung tini riui thango tai beskang sung rinai so ambagi nong no belai no koyo ang beskang je contribution sing tiprani nge busau tiprani alliance sing busau porok ni bagai norok je sake pano samung khlaidi thuya chaya khai pano at least o jorani bagai ma khlainai tamuge beskang delimitation ngai tongo ajoro sung nukjana sing tiprasani percentage busuk jolao lowo thang sobinai ajorani ni khorang nung je sepano chiri khokongri abo samungo chukulak so abagi jeng abo haing yawi sing beskang chukri nai bagai tabongno jora tongko right decision nawoi right borok ni logyo sing logiri thai bubagrano sing je sepano apply khlai thai edc ni cm bono khlai thai ambagi nong nang koijao bukhabai koijao je sakabana nong koijao at least no one should be puna sekan no tam khlai tong no right lama da himui tong bubagran logyo de tong norok amagi norok jes kabana one should be bubagran no choose khaidi ang koina musunga ta hokte bukuk sam